Sakantikon rimchaksoenga ia channel-ona. Ian 2023 December-ni 9 tarik wal Sonibar salo obosta ong·gipa ian namen dukni ong·aha. Ian Benga Boys-ko nikna bee kusi ong·e re·anggipa gari bolsa uan ramao skatang wa·al ching·e kamchipako nikna man·enga. Ian aiao inmanani ong·a. Ian gari maini a·sel kamchipaha, ukode name uija. Ian namen nikna sikbee chel·beani re·anggipa manderang garirang dake obosta ong·aniko nikna man·enga. Na·simang video-ko bon·e niangpachina sakantikon mol·molatenga. Iba ke Jengjal Airport-oni re·bagipa gari kamjok ia ke. Yo, wa·al ku·ani bori bom der plek wai ke. Ia ke. Wa·al ku·engani boi ke Gypsy ia ke. Light dilip dilip ong·gipa. Wai nibo. Ia ke, ke, ke. Ia ke, ke. Gari kamjok ia ke. Oh, ke wa·al ku. Chare boma suari kan Benga Boys cha·jok. Ia ke wa·al ku·engani boi ke. Police-rangan kene katpiljok. Ia duty ka·gipa police-rangan dao nura. Silai guama bom galama ne hachim. We Benga Boys re·bagiparangkon bom galdapsoa ne hachim. Ia wa·al ku·engani boi ke. Ia gariani boi ke dilip ni bo. Kamengjok. Ia ke.